Machita namagrotman imfazwe ye-big clubs inge-pride, prestige, history ne-respect. But akuphelelanga apho. Ibhola i-business imali ezinde. Ebona i-CAF Champions League i-business imali ezinde. Imali yakhona inde. Ayibalwa yona measurishwa. If ibithetha ibizoba ne-American accent, phana ubhatalwa nge-US dollars buteri. Inde la mali yapha. Orlando Pirates ne-Sundowns zithole inyuku amarandi a-grand a-grot jo ngongena semifinals ze-CAF Champions League kule viki. Kulo video ngizocacisa i-prize money i-Orlando Pirates ne-Mamelodi Sundowns eseyikolekile ngoku. Yonke la mali ihlanganisiweyo from kwi-group stages, kwi-qualifiers, quarterfinals, and then ngoku njengoba kuseyiqonde kwi-semifinals ngoku ezi teams zi-2. Before sengene apha bafethu, cela singalibali support i-channel. Nje angicela imarandi, ngicela nje ushayine like bafethu. U-YouTube uzobonisa le video amanye amajita xa nishaya i-likes, okanye if eqala uhlangana nale channel ucofe usubscribe apha ezantsi aseblief ungalahli ungaphoswa ziwezi grand. So iAfrika yona ine-country ne-leagues ezinitsi ezibhaya iklump ilanduza ye-clubs. So ke manje xa kuqalwa CAF Champions League kuqalwa ngezawethwa zi-preliminary rounds eza-qualifiers. Ziba 2 rounds zakhona, and then i-clubs zi-regulars I think eziki-top 10 azidlali la first round. Igama fithi soloko ndilibhuda bafethu bathi nge-English kuthiwa yi-tongue twister. And wonke umuntu esiXhosa unamagama akhe English bayajonga la nishaya eli gama. So bakho eza preliminary rounds ziba 2 qualifiers. And then i-top 10 ayidlali kula first round. If yaqaphela Sundowns ayisadlali la pre-qualifiers. I-Pirates ibidlalile yona, and then i-Sundowns yona idlala kule yesibini ilanduza i-preliminary qualifiers. Okanye idlala udlala angikho sure, but ngathi ngezinye seasons iyadlala. I think mhlawumbe if ubuka i-final okanye semi-final awudlali kila week lesibini preliminary round. But anyways kaniqala kubakho 64 teams CAF Champions League. And then from the 64 kuzabakho ila way i-home and away. Ufisa nje team i-1 seki-draw, and then udlale home and away. Umzekelo this season Pirates ibidlale namanye amaqatha wangapha eMadagascar, if yakhumbula i-Disciples FC. So kula round Pirates ibidlale home and away, and then ke ngoku if niwinile phana lo team nisuka from last 64 ningene last 32. And I think CAF except nika ayichinje le way sayibize like ayibize ihlobo esejonga la 64 ni last 32 le way ngabikhange preliminary round qualifiers up, because except teams by 64 pan, and then sesingene 32 if winile Pirates win. Then Pirates sayadlala nantoni yaphinde yahlangana neJwaneng Galaxy le yaseBotswana yenze ismoko I think ngo 2022-23 season. So last 32 leya, and then nalapha by home and away. Pirates yaphinde yawina pha like home and away, and then second njengoba iwinile pha kathiwa Pirates qualified for i-group stages. Xa sowujonga grand le way ba ezi-group stages intoni yi-last 16, but CAF le way yakhe yi-last 16 leyo, ngoba kusentoni xa besithi kusoqualify for i-group stages kuzoba i-group ezi-4, nesise groups ezi-4 kwi-team ezi-4 kuzo, and then i-top 2 apha kwezi groups i-qualify for i-quarterfinals. So kuphuma 8 apha, top 2 apha, 2, 4, 6, 8. Xa ukwi-top 2 apha kwezi groups uya kwi-quarterfinals.
but CAF khetha ukuthi group stages kodwa last 16. So inyuku ke ngoku from la 64 la first pre-round iyangonyuka njengoba ungena deep tournament, but still CAF inyuku i-pre-round yokuqala plus nale yesibini iyafana plus nale less 32 iyafana jo into zika-CAF iyafana la nyuku uthola i-pre-round i-64 teams like 34 teams, 32 teams like group stages. Ufumana inyuku eyi-1 which is prize money $700,000 US. Le nyuku ke ngoku xa uyiconvert to i-rands yi-13.6 million. I-Pirates mos yadlala i-pre-round yokuqala against namaqatha waseMadagascar qoba yadlala ne-Jwaneng Galaxy qoba qualify for group stages. So njengowina njengoba pha of course noba uphumile pha noba uphume kula first round i-prelims la 64 okanye la 32 okanye waphuma kula group stages which is la 16 uzofumana inyuku eyi-1 which is $700,000 US. Xa uyiconverta away yi-13.6 million. Apha benisithi le nyuku inde. And then ke ngoku ba ulanuze uqualify for the quarterfinals which is iyoba ki-top 2 kweza groups Z4 which is le iPirates iyayenza. Pirates mos egroupini yayo bekho i-riding bekho i-Al Ahly, bekho i-CR Belouizdad yase-Algeria likamayo, kabakho i-Stade Malien ezasemali plus Orlando Pirates yapasa pha yona ne-Al Ahly, iyaphuma i-CR Belouizdad plus ne-Stade Malien. So njengoba zipasile pha ze-quarter final hlanganise i-$900,000 $900,000. Then ke ngoku le mali xa uyiconvert to i-rand 17.5 million. So iPirates iyascora 17.5 M uqualify for the quarterfinals. Apho ifike yadlala nantoni nale team ibitya izolo i-US i-MC Alger of Algeria. By the time ifike quarterfinals ibisehlanganise 17.5 M. Same story as Sundowns bafethu. Kuze qualify i-group yayo then yadlala i-quarterfinals, bidlala ne-quarterfinals bidlala ne-BP Sundowns bafethu. La team Esperance. So iPirates ifikile yaphinde yapasa again quarterfinals, ne-Sundowns ifike zapasa quarterfinals. So thini lo inyuku phinde yanda yakhula jo. Pirates iyaqala adlala away ne-MC Alger Algeria yawina 1-0 pha score unkotha. Then yabuya Orlando ba iPirates iyawina apho okanye iphile baninile match qualify aggregate ngoba bescore i-goal pha. Kwenzeka lo way yaphela i-match, Pirates qualify for the semifinals zaphambana ezathi yo Algeria nibonile mos bafethu ziferhe besenzeka amajita ala way phathana ngedlaza namanqindi. Yazi bekuthini ziphambene out enye into ziluze 6 million because imehluko between uluze quarterfinal qualify semifinals is 6.5 million. So enye beziphambanisa out. So iPirates njengoba ingene semifinals kilo quarterfinals bithola 17.5 and then ngoku semifinals iqualifyile ithola 1.2 million US. I-1.2 million US ngerand 23.3 million. 23.3 million only Pirates iscorelengo plus ne-Sundowns. Kafanele ucinge ngokusenamajita azothola inyuku enjani if aqualifyile if apasile semifinal. Pirates odlala ne-Pyramids FC yase-Egypt, i-Sundowns seyidlale ne-Al Ahly. If lamajita ayapasa kwi-semifinals acinga ba iseyinyuku izoba njani xa besiya kwi-final. Ziyi-2 prize money ba usuzile kwi-final noba uwinile kwi-final. Le information if awukwazi uyithola ngokwakho zawuthuna i-video xa kubheke semifinals okanye thini apho yakho ingako aningumntu uthanda ugcisa ngekakaziwe information bafethu. So if iPirates okanye Sundowns iwinile semifinals izawuya kwi-final already njengodwadla pha
uthola ilawe i-200 million US dollars. I mean, bafite bole mali say indenza kuse ding dong. I-2 million US dollars jo if kusema match win le semifinals. 2 million US dollars say make mani lawo ngerand. 38.9 million Puteri. 38.9 million if kusema match win le semifinals. Then they say if you are win a final Mobazi champions, which is except no Paris Sundowns lo final foot. If it's a win a final, it's a win a 4 million US dollars. Gamarandi ngamakemani lawo 77.8 million, 77.8 million. Ayikho ni comments opinion yenze ngalo mali bafethu. Yeah, kusekanyiwa ngisay imali yase Africa. Izibandishile bayisejonga in a height i-tall imali yase-Africa. Orlando Pirates Sundowns well done bafethu qualifier for ilanuza i-semifinals the CAF Champions League. If eqala to channel bafethu ungalibali kusewushaya ilawe no libe support encane nje ushaya u-like ngicela amarandi nje u-like and then ise xa ushaya u-like ku-YouTube sizobonisa le video manje amajida. Okanye if eqala to channel ungalahli ngaphoso ziwezi grand. Ayo video kuseposayo le kusethuniwe iziphambene yapha ku YouTube. Sarenga grand apha namajida ngedisk. Cofa subscribe. Watch bafethu.